Joto no lamchak sa wo, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo kauthai thainoi sa ye khnari choungmo khe, bangma chini Bru ni bsing yo pho borsi borsi wo political khaoh bai khe ye MLA, MDC khe ye chápai ye tongmo rao pho no tong ha. Akhe thoinai rao pho no tong ha. Akhe taoh kha taoh wo pho no chung birodhi, akhe taoh kha taoh wo ni ruling sorkar boro pho no MLA tongpai ou. Are pho chung naimo le, naiphi nai hing khe chung Congress saoh wo pho no montri rao mai ou. Akhe CPM saoh wo pho no chung montri rao mai ou. Akhe Bru rao MP pho no tong ou. Akhe taoh wo chung BJP sorkar phaimo le, Bru rao montri pho no kroi, ruling wo pho no. Akhe birodhi wo pho no chung MLA tongphi ou. Himba birodhi rao le montri rao le mai ya. Are pho ang tini ro main kau sa ni choungmo le Bidhan Sabha gbangma, tini yo waini waitham achouhlai ha. Are pho tini yo pho, ang khnamo dei ong khe, tini yo pho Bidhan Sabha wo uchih ha achouhlai phi nai. Abo Bidhan Sabha achouhlai thing yo, tini yo chini Bru hingmo dei yo, jati keha khe kau pho keha sei, jati keha khe ha pho keha sei hingmo dei khe ye. Are bo ye, jati tong khe se kau tong ou, kau tong khe se jati pho tong ou. Isor bai khe snamo keha jati hing bo ye, chini Bru jati pho ang ma siri phi ou. Abo dei khe tini Isor bai khe snamo jati juda juda Tripura hathái wo tong ou. Akhe tini yo Garo phongthou, Chakma phongthou, Mok phongthou, Halam phongthou, tini Skam pho no ongthou, tini yo Ongkhoih pho no ongthou. Khe Tripurasa ni bsing yo pho no. Are bo ye boro wo tini yo, boro ni bsing yo kau rao pho no maingkhouh ye thanngnai tong ou. Himba tini yo Bru mo dei khe Isor bai khe keha snamo dei khe ye tini yo ang ma siri phimo khe bangma chini Bru rao pho no soinai khahnai khe ye tong ou. Himba boro wo tre ang ma samo le joto se MLA phongthou, MDC phongthou, montri pho no ongthou, officer ktor pho no ongthou. Are pho chung samo le mma ni kau, Kaubru no se sa ou. Bo Kaubru no ba tini yo chini Bru ni MLA rao ba Bidhan Sabha rao wo chini Kaubru sentma ba tuisa mainai kroi de ongphi ha hing ye sa ang ma siri phi ou. Ma mi hing khe, being le maipai ha. Akhe chung si ou, miya bai miya khe ni video rao bangma viral ong ye tong ha. Hing khe tini yo bo kormo mtui rao bangma bosi yo brang montri kma kma kroi ong ye tongmo bai khe ye. Tini yo taoh wo, taoh kha taoh wo ni Tripura hathái wo ha tuinai sorkar ni somoi yo bo jora wo se tini yo brang ha pho no saing ha. Abo dei khe ye. Akhe chung le Tripura hathái manang ni Bru rao le central sorkar bai phongthou, rashtrapoti bai pho no ongthou. Tripura hathái ni brouh kcham hing ye saikhouh tongmo sei. Skang wo khe bo PTG, ta khe bo PVTG hing ye chung no pha ha. Ma mi khe Indian Songbidhan ni, India Constitution ni bsing yo aro wo 75 jati kcham tong hing ye saikhouh tong ou. Abo saikhouhmo ni bsing yo chung pho keha 56 number wo chung klái ou. Abo 56 number wo kláimo ni bsing yo le bo jati no le sorkar rao kma thanng wanou hing ye facility pho being slái sa juda khe ri ya mani hing ye snam ye tong ou. Akhe chini baoh panda wo department keha wang se bo PVTG le. Ano bai chung saingnai pho kroi, kahnai pho kroi chini jati yo le. Bo department no pho kaha pho kaham khe naisuhnai kroi. Ang skang ni video pho no sa ou, office bsa ha ka, director office ni under wo, akhe sub office no hingphi mai ha, abo bsa ha ka regional office, abo rao pho no pah ang sakhouh pai ye khnari ou. Are bo ye tini yo boro chung naiphi si khe, aboro rang pho no budget gbangma tong ou. Are pho no chung tini jora wo chini budget bsa ha keha pho saikhouh lanai kroi khou. Bru ni NGO gbangma le tong ou. Are bo ye tini yo ang ma samo khe Bidhan Sabha wo chini Bru ni MLA ong ye tongnai rao, ruling pho ongthou, unruling pho ongthou, thangsa chung hingmo dei yo. chung joto se Tripurasa thangsa hingphi ou. Abo ni bsing yo pho no chung ruling, unruling, birodhi, yaksi je taoh wo hing ye tongnai sorkar, aboro wo MLA tongnai rao no ang kau kchaih chungmo le, bo nougkha borsiba ni bsing yo chini Kaubru no pho Bidhan Sabha rao wo tuisa naima ba, chini joto MLA ong ye tongnai brom nang rao, brom youhsong rao ba kma choungpai tong, abo le ang simai ya. Akhe brao bai kauma rao pho no salai ye pho no nai ya. Himba ada brouh khe ang no sa nai, tini yo Tripurasa thangsa hingmo ni bo le phehlai ri ya nma, hingkro ri ya nma, alada khe nma hing ye choung nai, are kau ya. Chung Tripurasa thangsa no, chung joto baha no. Are pho jan kau ba jan ni mma hing kau le chung nangmo se. Are bo boro chung sa thing mungha pho no, tini yo sagruhlai ye, saphihlai ye, hamya meh nama kau ya. Ma hing khe mma ni kau le mma ni kau se. Chung joto suh jati tong ksung ha wo le abo kau le kroih ye thanng ya. Are bo ye tini yo ang sanchungmo khe, chini Bru ni brom nang brom youhsong MLA bangma tongnai rao no ang ma siri ou. Bidhan Sabha rao wo Kaubru ni baoh panda pho tuisa ye nai di, sa ye nai di hing ye ma samo ni kau se. Akhe tre mungha, chung Tripura hatheh wo chung le chini Bru pho no bangma tong ou. Are pho chini hlai jati sachouh sachouh rao se tini yo skam rao bo Jampui yo Mizo Regional Council hing ye saingphi ha. Akhe tini yo Kormo mtui rao pho no, brao pho no Mizo Regional, tini yo Chakma Regional Council hing ye saing ye tong ha. Are bo ye chini Bru pho kau mungha jora le chung saing nai nang ou hingmo ma no Bidhan Sabha jora pho no speak tuisa nai nang ou. Akhe tre bangma NGO pho no waiha wainoi ne sainglai ye, lekha rao pho no rilai ye tong ou. Are bo ye janja ni kau no, songbidhan no tongmo bsing yo, nang khe chung PTG keha department ong ye tongmo dei khe ye, abo dei khe hahphlai ye de chung saing nai nang. Tini yo chung saingmo ma Tripura hatheh mangthaoh ya ye, centralize sahka pho no chung suh nai ni baoh panda wo, joto chini Bru houhgra sinai rungnai rao no, aini video dei khe ang simo rungmo, ong ya mani khe ye makchaih phi ou. Are bo ye tini yo chini kau le chung nang ye tong ou. Himba Bru ongmo dei yo keha chung pho Isor bai snammo ni baoh panda wo. Akhe tini yo buktui MLA ba tini yo Bidhan Sabha wo poila kau sa nu. Himba tini jora wo choung ya man pho no tong kho na. Choung yamo ni tongsimong se khe Bidhan Sabha rao pho waiha wainoi Kaubru ni tui ye samai khe hamnai hing ye ang ma siri phi ou aini video dei khe. Ma mi hing khe tre nai di. Lai thanaima Dhananjay Tripura, bung le, bung borsi bachouh tongnamo se, brao ni kau hingmo ma no bung Bidhan Sabha wo tuisa ou. Are bo ye tini yo abo dei khe no chung pho no tuisa nai nang ou. Are bo ye je jati phongthou, tini yo bsa wo pho chung nai khe bsa kaohgrao khe abo tui ma chá ou. Bsa akol kaham khe tini yo mma pho no abo tui chárimo bang ya ong ye tong ou. Are bo ye tini yo chung India ni constitution, India songbidhan ni ain no, constitution ni tola wo chung tong ye, chini saimarma kmama joto ni article khroh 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 khe soi ye tongmo tong ou. Are bo ye chung pho right tongmo ni baoh panda wo chung pho sa ni nang ou. Ma mi khe chini jati chung nai di, Mizoram, Assam, Tripura, Bangladesh, Myanmar rao wo chung ksaih ye tong ou. Are pho chung tini yo bangther khe tongmo le Tripura hatheh wo se chung bangther khe tong ou. Are bo ye chini kau no chung saing nai ni baoh panda wo, chini kau no tuisa nai ni baoh panda wo joto MLA, MDC rao no pho no chini kau saing nai mani khe kau kare nai ni baoh panda wo ang makchaih ou. Ang bo kau samo kroi deramo tong khe, joto MDC, joto MLA no ang khoma saing ou. Nang aini bo kau kromo haing si khe karkhui di. Akhe tini chini jati manang wo sinai rungnai, lekha krung tongnai rao no pho no ang bo joto suh sa ye tongmo kromo ong khe nang thing yo ang khoma saing ou hing ye ang nang, ang ongprao ye lanai ni baoh panda wo nang joto no kabo phi ou. Khakchang ha bo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di. Tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo.